Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za mtsiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu mtsiku la lero ndi yakuti oyang'anira mabwalo a milandu mdziko lino la Malawi atulutsa chikalata chawo choonetsa chiwerengero cha milandu yomwe idakatulidwa ku mabwalo a milandu kusatira zisankho za pa 16 September. Ndipo kudzera muchikalatachi zikuonetsa kuti milandu yokwana 52 ndi yomwe idaperekedwa ku mabwalo a milandu, ndipo milandu iyi idakaperekedwa m'mabwalo monga a High Court komanso ma Supreme Court of Appeal. Ndipo milandu iyi ndi milandu imene yachitika mu nthawi imene dziko lino lidali kuponya mavoti. Ndipo kupyolera mu chiwerengero chatsopano chimene atulutsa oyang'anira makhoti mdziko lino la Malawi chikuonetsa kuti mwa milandu 41 ndi imene idakatulidwa ku ma High Court, ndipo padakali pano idakali kuwunikidwa, ndipo milandu imeneyi ikuyimira 82%. Ndipo milandu ina iwiri ndi imene ili ku Supreme Court of Appeal imene ikukwanitsa 100% ya milandu yonse imene idaperekedwa ku mabwalo a milandu. Ndipo popereka ripoti lawo akuonetsa kunena kuti ku bwalo la milandu la High Court la mu mzinda wa Blantyre limene limatchedwa kuti Blantyre Principal Registry padakali pano limenelo lili ndi milandu yokwana 13, ndipo pa milandu 9 ndi imene iyamba kale kuwunikidwa. Ndipo mboma la Lilongwe mmene amayitcha Lilongwe Registry imeneyi ili ndi milandu yokwana 24, imene mwa milandu 21 ndi imene ili kuwunikidwa. Ndipo mboma la Nzuzu bwalo la milandu lotchedwa Nzuzu Registry limenelo lili ndi milandu yokwana 3, ndipo iwiri ndiyoti athana nayo kale kuyiwunika. Ndipo mboma la Zomba milandu imene yachitidwa rekodi ndiyokwana 10, ndipo pa milandu 9 ndi imene yawunikiridwa. Ndipo polankhulapo mneneri woyang'anira mabwalo a milandu mdziko lino la Malawi Alufi Mputeni akufotokoza kuti akhala akumva mboni zosiyanasiyana kuchokera ku magawo angapo okhuzidwa pa milandu mchaka chamawa cha 2026 mwezi wa Februwale. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti milandu iyi ndiyokhuza ma primary elections komanso za momwe chisankho chinayendeseredwa pa 16, ndipo ndi ina mwa milandu yomwe iwo akuyiwunika. Koma polankhulapo yemwe amatchedwa kuti Publicity Secretary wa bungwe lija la Political Science Association amene ndi Amavoto Bamusi adafotokoza kunena kuti pa kupezeka kwa milandu pa zisankho ndi chinthu choti ndi chachidziwikire pa nthawi ya masankho mdziko lililonse, kuti ichi si chachilendo kuti pa nthawi imene anthu akuponya mavoti kuti papezeke zosamwisa. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti zinthu zimene Amalawi angoyenereka kuzimvetsetsa kunena kuti zimachitika ku dziko lililonse, kuti mavoti sipalephera zinthu zosayenera. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yomwe tinakukonzerani, ndipo mu nkhani yathu ya mtsiku la lero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video ichitani like komanso subscribe kuti thenso kupatsirani ena mwa mavideo omwe tikhala tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.